Mae Cylch Meithrin Pen Parc yn le hynod o gyfeillgar. Mae'r staff yn ffantastig o fewn y cylch. Maen nhw'n cael profiadau arbennig tu fewn a tu allan i'r cylch. Yn aml iawn maen nhw'n mynd am dro lawr i'r pentre neu cyn Covid maen nhw'n mynd ar y bws lawr i'r llyfyrgell. Felly mae'r profiadau mae'r plant yn cael yn y cylch yn wir yn wych. Pan mae Anna'n dod adre'r Cylch Meithrin, mae hi wastad yn sôn yn beth mae hi wedi bod yn gwneud, trafod Dewin a Doti yn gyson, a mae'n frwdfrydig iawn yn ddod i'r Cylch Meithrin. Mae'n disgwyl mlaen i ddod yn y bore, a mae'n sôn bob dydd beth mae wedi bod yn gwneud yn eitha hyderus. Mae'n glod aruthrol yn tydi bod nhw yn y tri chaf. Mae cyrraedd y tri chaf yn glod enfawr yn i'w hun. Dio ddim yn synnu fi chwaith. Maen nhw'n amlwg yn gwneud yn arbennig o dda. Oedd yr adroddiad estyn diweddara wedi uwcholeuo hynny. Maen nhw'n gwneud yn arbennig o dda yma sydd yn beth ffantastig i Cylch Pen Parc yma yn ardal Aberteifi gyfan, a fedrwn ni gyd fod yn prowd iawn ohonyn nhw. Maen nhw'n dod i fewn yn wen o glist i glist. Maen nhw'n cael croeso mawr gan y staff pan maen nhw'n cyrraedd, a mae'n amlwg yn Ysgol Feithrin hapus lle maen nhw'n rhoi lles yr unigolion yn bwysig iawn bob tro. Pam bod ni'n arsylwi ar y plant a bod ni'n clywed rhywbeth sy'n helpu'r plentyn sy'n datblygu, i ni'n mynd lan atyn nhw a gweud bod Dewin wedi clywed, bod nhw wedi gweud rhyw air yn Gymraeg, a bod Dewin yn gweud, a hoffet ti cael sticker? A maen nhw'n mynd wedyn am draw i'r siart sticeri, maen nhw'n rhoi unwaith mae 10 sticker gyda nhw, maen nhw'n cael rhywbeth mas o'r bocs air. A mae fe'n helpu nhw i siarad. A mae un plentyn bach gyda ni, mynd i'r ysgol nawr ym mis Medi, a mae fe nawr heddi wedi dechrau siarad Cymraeg y tro gyda ni. Fi'n mynd draw i'r caffi. Ni'n cerdded draw. Maen nhw'n gwneud popeth gyda ni. Maen nhw'n dod i bob man gyda ni. Maen nhw'n gwneud popeth gyda'r plant. A mae'r plant sy'n dod yn nhw. Peth gorau yw gweithio gyda'r tîm o staff i ni. I ni yn tîm dda, i ni'n tîm gryf gyda'n gilydd. A hefyd mae tîm i gyd yn gwneud yn siŵr bod y plant yn hapus a bod popeth yn ddedeg fel mae fe fod.